Number 272 nayeigure ense, nayeigure ense egotoka are gochia omuya ase enkoro. Yeso yorachire aria titogokwa ense totagota rinde totagote totagote ense ase totate Alo, toganetie omorisia obwate egechiko ekio. Omong'ina nkobeka ore amaraba, remereria tiga abeke amaraba to embura te- te- tetwera barisia. Nobe ebiasara ebi biachete iga bi'amakweri baba. Tagogotiga. Ore kwamachorete Songa nyuma watoe nini? Etigo chirogoro ekora nao omong'ina ara. Gose togende moino. Gose mwende Togende moino. moino. Okay, genda gochia. Genda moino. Abanto be chikamera moino abare bakiancha mosike. Sukango sukango gocha mata. Gocha iga abachukuru. Kuhakikisha tu hakuna haja kusema Songa kidogo, songa kidogo. abana b'omwaka ibare omochokoro monene ng'ai aye nokoruta tu hakuna neno. Wengine wanaweza kutupa. Toa kidogo Kidogo. Songa, songa, songa. toka toka kidogo Wengine waweke, unatoa nafasi wengine waweke. Kama mmerusha, unarudi nyuma. Kuna yule ambaye anataka kuweka mwage chika aweke. Sipango iga kidogo tu. Alafu toira. Sawa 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 sawa. Tiga tosabe. Tata Nyasaye, emeremo emiya yakorekire, osesenie abasomba bao bagacheire omogaka enyomba yaye omoerio ase ense eye. Naende Omonene ekero bagokora emeremo eye obae chinguru chinyia, ere buya obonene bwabo boiranere. Remia enka eye yatigaire magega ase erieta ria Yeso Omoboria. Amen. Genderera bono Genderera. David. Sipango turaeta gochia. Twendega. Yaani mogo mwayegereriang'e yang'abo ta agu noni igoro agu Areta na bogoja. Kera mara kama tena arata maji. Omonto anakotinyia akomaereria obonde. nganyaye ngocha ntambe omore Mori obwate bono omoro rigotinyia. Moro tore ngapi? Netinyia egeteke. Chwa toka nsebe. Gotinyi woka aria. Kana koyareta. Koyareta. Nyasache bono. Orwa. Aya bono tanga aria omogaso. Aria omogaso nagochoma agenda gochina. Abanto Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe pamoja Atandi ticha eria undi akomo. Niheshimiwe tayari kusema shaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe, niongoze safarini mbele uwe mlangoni kwa mbinguni pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni pa mbinguni, ingie na wewe cha kutumaini sina ila damu yake sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, njia yangu iwe ndefu unipa wokovu zake ndizo nanga, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikipigwa haki yangu, sina hofu mbele yake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. I made my way. Matija baadaye. It is well, it is well with my soul. It is well, it is well with my soul. It is well, it is well with my Rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe mahali hapa sikukaba, ili niheshimiwe, tayari kute mashaka, sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, Niongoze safari mbele unichukue mlangoni kwa mbinguni niingie na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe mlangoni kwa mbinguni niingie na wewe. Tarumbeta ya Bwana itakapolia, milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niwepo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niwepo. Watakatifu watakapoamka na kuondoka huru kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwapo niwepo, majina Yesu mchana kutwa kwa bidii, tutangaze kote pendo lake kuu. Nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yaitwapo niweko. Majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina Chuma. Ata tarabwate efamiri tokonyera ogo eka Yareta. Yareta. Ira ni risiko mono Haya. oyo akare kondetera ari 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 Nga. Mata kwa ilaika kwesi kwaka. Wewe ngoja rora. Arete rogoro, rete rogoro. Iga agu. Abwo ase amagoro ao nagoika. Aye omorisia, ayio tiga ache igo, ache gocha eba. Amakindi akobekwa kando, Chinsemo iga atiche amaraba kando. Amakindi kando. Bakori rende. Sira abwo igo. Aria amaraba aria isiko are aye, aye omorisia, amaraba aria. Ngorusibwa are, ngorusibwa are. Obokombe nkoreta bore iga. Anania ayio Paulo ayio. Aye Paulo, eh, amaraba aria isiko are ayio ayio ayio. Nyareta gati aa, reta gati amorisia igaa, iga abwo nyareta gati aa. Yaya ndache gocha aa. Maebura ekero twamotindeka, twamotindeka magoroba embura egatuma botuko inga ase mambia tokanyora embura ere eh, onye abamura batabera anga totebe na abarori bache barusia oyonde botuko. Eh. Yeah. Gose ekeango ki'ekanisa. Abwo aba aba aria rogoro gaimoka igoro iga agenda nse. Eh bono. Paulo tigocha igo gocha aye bono aye gwacha kwarora buya iga iga Tomenta. eh Omanyete nonye mwateba amache obeke amache iga iga tari gochia amache gochia eh gochia obochi nigo bwatindeka gochia igo twatindeka buna buna abaikori. Yes, omanyete nacha ekero nacha nakumia ng'a naki Ruta amagoro igora. omogaka oyio obogima ogochia igoro Otache amache otindeke. omorwe omoreti gochia amache gochia Ebinto ogotindeka nabio, ebing'ao torakobekere. Naki ekio Tinkobekerwa. We are over. Nkabatebia onye ntanyonigwe, ngatwara korwa obogima bwabo botindi buna obwanyare bwatingete. Bono tiga babeke amagoko. Lakini totagete komanya amaoga ng'ai are. Aya moino aria. Aretwe gocha mong'ina abeke nere ogochaka. Tomana gokora ogosaba. Abadikonesi onye baroo barete amaoga aria babae efamiri. Abadikonesi. Gose abadikoni. Amaoga ayio ache gocha. Abanyene inchuo mototebia amauga buna mwabangete. Omanyete Bibilia erigete ekero egosoma Isaya 62:8, okoboko kw'omosacha nokobua. Nabo erigete. Rusia ebirogo, rusia ebirogo. Emeremo y'ebirogo biaerire. Bono bera korwa maata. Buna mokoegwa amauga, ogotiira gocha iga iga, naende tori kobeka amauga korire. Beka omao amauga, Omong'ina nere omong'ina nere ogochaka omanyete. Aye, eh, omong'ina omanyete nere ogochaka korwa agocha mpaka gati iga iga. Inchu mpaka mpaka Gacha gocha. Inchu gocha gatia. Basa. Suka rogoro ake. Abambura Rigereria aba. Omomura omonene. Suka gocha. Bono basi batebi abande babeka. Beka abwo. Babeke korwa abande naende korwa. Beka na abande etakorwa. Beka korwa abwo. Abalisi bamwabo. Abalisi Abwo ng'ai twabeka. Aye morisia, tebia oyo boyio ang'e riogi erio erimo. Mwalimu kobeka ale maataria. Na tukifika Oyo obwate rioga abeke. Barimo Beka bwata bari bwata moga. Barimo bwata mauga weka. Tunataka kufanya maombi. Onde bwensi obwate rioga abeke, pastor asabe abeke eriaye tomanya korora. Yeyote anaye maua karibia. Maua ni kama tumemaliza. Naona pastor takes over the program. Tigambe keriane. Weka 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 weka. Alafu nkoro Pastor gosaba takes over kwa the mwerio. program. Eng'encho ya maoga aya na ering'a obogima bwaito na egesicha bokoera bwango. Tiga tosaba ase eng'encho ya okoiraneria mbuya mono ase Nyasaye. Tunaomba. We thank you, our loving Father and our God in heaven, for the leadership that has come from your throne of grace. The event has gone well. We thank you for your leading. We pray for this family. Even as we remember that our life is short, that we may have wisdom on how to live in this world. Uendelee kuguza wazee, mama, watoto na vile vile wajukuu wa familia hii. Jina lako limidiwe milele, ili kaburi tumelidedicate mikononi mwako. Malaika wako walinde kaburi la mtumishi wako. Jina lako limidiwe milele, ndilo ombi letu katika Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Oya, karatiga muna muri igo bono. Etugosaba abalisi bari barenga plus oyo minto samba n'abalisi mwesipi mosoe nyomba plus pastor kere togosoge family nyomba abalisi bari mwarenga na bari barenga ari tosoe nyomba tafadhali. No mwalimu Fred nere gotongeza. Obviously, Alafu abache ngo batorega iga mwetinyi buya mogosoa nyomba tafadhali. obviously. Basoitore Family nyomba all elders bari barenga tafadhali tafadhali. Basoe nyomba shote kwera masaka. The family pekee. Please. Na abasabire mwari Sisi ni kidogo kwa nyumba. Okay, efamily yoka n'abalisi bake bali barenge n'abasoto Uliza, uliza, uliza. bakeiga chairman Mr. Samba narokubara iga ero mwenjuwa Tunya gutochandira. Abaisamba obolete nabona Basoe nyumba hiyo. the closest family bali The nuclear. ongeri toso nyumba family nyumba abalisi balisi bali bakeiga. Yeah, I know you can do that. Can I talk? Amakwani kale. Ayo kwa retro.